Makhatte sayapa thu pakhat ka lo sut duh. I ziangti so kan sermon ding? John bung 3 cang 16 kha ka vun ti leh kem. Hello, kan dam ṭha maw? A hmaisa bik ah Pathian hming thangṭhat in sin ko seh. I himi video sungah hin ziangti so kan sermon ding timi hi a tawi tein keimah i ruah dan te ka run sim ding. I khua a dai deuh tuk i ka ṭong sualmi um pang si le in ngaithiam ding khalah hitawk hmun ihsin ka lo dil hmaisa duh. I sermon timi hi a poimawh zet i, ziangahtile sermon dik lo i kan sermon pang, thuthang ṭha dik lo i kan sim pang a si len mawhphurhnak tumpi kan nei ti kha Bible in in sim. I kan sim vekin, kan tuah vekin, i kan parah thuṭhennak a um ding timi cu kan thei. I cunah a tisual tam deuhdeuh tu cun a tuar tam deuhdeuh tinak kha a si. Thusuhnak pakhat a ummi cu pastor lawngin a sermon ding maw? Asilole zozo khalin a sermon theih? A tawi zong kan sim a si le, pastor lawngin sermon thei tinak a si lo i, zozo khalin sermon ding tinak khal a si cuang lo. Ziangahtile sermon tu i thinlung hi a poimawh zet ti kha a hmaisa bik ah sim ka duh. Awle, a si le ziangtin so kan sermon ding? I a tawi zong le a olsam, a simple takin ka sim ding i, cumi cu ziang a si ti len, i Mirang cun context a ti. I ka sim sal ding, context, thil pakhat a um dingin, himi a um dingin thil dangdang a tuahtu, a kiangkap i umtu pawl kha, a condition kha ziang so a si ti hi kan thei lo a si len, i Bible hi kan duhduh, kan zum dan, i kanmah i ṭha kan ti dan tete kha i sim a ol i, mipi pawl an thazaang si nawn loin an lamzin kalhtu kan si a si ahcun, curuangah context timi a poimawh. Awle, tahṭhimnak pakhat ka run sim ding i, kan Bible sungah i thufim timi thukham hlun ah kan nei i, cumi cu i ziang a si ti le, i kan nun in remtu dingah fimnak pawl collection maw, i ret khawmmi thufim pawl a si. I cumi cu kan siar tikah i Pathian i thutiam vekin kha kan siar ngah pang a si len, i kan siar i kan cumi ihsin thuthang ṭha kan simmi pawl hi i a dik lo thei timi kha hi a hmaisa ka rel duh. Tahṭhimnak pakhat ka run rel la ding i, Luk bung 18 sungah kan zoh a si len, nauhak pawl kha kham hlah u, ka hnenah ra seh, vancung uknak cu hi bangtuk pawl hrangah a si, a timi kha i a context kan thei lo a si len, cumi nauhak pawl a timi hi i thinlung nemmi maw, innocent heart ti vek, asilole i thil zum ol ti vek hrawnghrawng in kha i thuthang ṭha kan sim ngah pang thei. Amah lawngte a context kan thei ahcun, khami kha ziang so a si ti cun nauhak timi cu hlanlai ahcun social level pawl kha um maw, mi farah, milian timi pawl kha an thleidan tuk i, cumi pawl kha um. Cuvek sungah nauhak timi hi khuitawk ah um ti si le, khi a tang bik ah um ve. Power an nei lo, thil zianghman an ti, thuneihnak zianghman an nei lo. I cunah khi a tanglam ah um. I an thinnem ruangah le an kum nauhak ruangah ti vek kha zianghman a um lo. Ziang so a khih muh duh ti si le, i zianghman thil ti thei lo, power nei lo mi, hmingṭhannak zianghman nei lo mi pawl khami kha nauhak ti kha a si. I cumi cu let dan kha a thiam a ṭul i a poimawh ngaingai. Khatlam in kan let a si len, thil ti theinak nei lo mi pawl kha kan hnenah ra u, ziangahtile vancung uknak cu hi bangtuk pawl hrangah a si ti thawn a bang awk thotho. Asilole farah pawl cu kham hlah u, ziangahtile vancung uknak cu hi bangtuk pawl hrangah a si ti thawn a bang awk thotho. Thinlung thiang le thiang lo ti vek kha zianghman a si lo timi kha a context thawn thei in, a social environment maw khami thei in le history, historical account thei in i thusim ding kha a poimawh. Curuangah kan sermon a si len, cumi context timi kha a hmaisa bik ah kan thei tum ding i, a parah ziang so um, a tangah ziang so um, a kap ah ziang so um, khi lamah teh ziang so um timi kha a kiangkap i ta pawl kha kan thei i, ziang so a si timi kha ṭha tein kan thei a si len, kan sermon mi kha a dik ding i cu ṭheh le a ngaitu pawl hrang khalah a nung ding ti kha hitawk hmun ihsin tawi tein ka run rel duh. Na sermon a ṭha zet men thei, na aw tla a pi zet men thei, asinain na relmi hi sullam a nei lomi, a nung thei lomi, rah a nei lomi a si ahcun ziang so ṭhathnemnak um timi kha hi tawi tein ka run rel duh. Lungawinak tampi ka nei.